Tangsal horo haino hai WB 23 C 0471 marini khungsa container malkhungo manjakha 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Sunacharan Jamatia. Tangsal sarigo NL 01 D 5219 marini khungsa truck malkhungo 434 kg sidi kwran manjakmani patimungni dam chinwi jorani bisingo haino hai Teliamura thana amchaio manjakha kwbangma marini bijra sidi kwran. Tangsal horo Agartala phaisingni simi phatar hasteo thangnai WB 23 C 0471 marini khungsa container malkhung thangmani. Malkhungno bathak rwui biyangni phaimani tei biyango thangnai hinwi swngmani yagulo malkhung sonaini phirokmungno khwnaui kha kosomjakliya Teliamura thanani police. Aboni bagwi malkhungo naituknani chengkha police. Paithago container malkhung bisingo tei kaisa huijak khotol snamjak mankha police. O khotol bisingo mankha kwbangma marini bijra sidi kwran. Serchaya serniya container malkhungni huijak chamber bisingo manjakha bebagwi 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia. আজকে মধ্যরাত্রে তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে, পিএসের সামনেই জাতীয় সড়কের মধ্যে এই ভেহিকেল চেকিং করার সময় একটা ছয় চাকার কন্টেনার আসে, এই আগরতলার দিক থেকে আসে। তখন এই গাড়িকে, যখন গাড়িতে তল্লাশি করা হয়, তখন সেখানে ওই কেবিনের মধ্যে একটা সিক্রেট চেম্বারের মধ্যে মোট এই 2119 কেজি শুকনো গাঁজা পাওয়া যায়। যথারীতি গাঁজাগুলিকে সিজ করা হয়েছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়িতে থাকা যে ড্রাইভার, তার নাম হচ্ছে মোহাম্মদ শব্বির, বাড়ি হচ্ছে বিহার, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং গাঁজাগুলি সিজ করা হয় এবং যে সিজ করা হয়েছে তার বাজার মূল্য প্রায় 1 কোটি টাকা। গাড়িতে যখন তল্লাশি করা হয় তখন এই অনেকগুলি নাম্বার প্লেট পাওয়া যায়, এগুলিও সিজ হবে এবং এটি ইনভেস্টিগেশনের পার্ট আছে। কই থেকে আসলো গাড়িটা, এমন কোনো ইয়ে ছিল? এখনো থরলি ইন্টারোগেশন হয়নি, যা জিজ্ঞাসাবাদ করে পাওয়া গেছে আগরতলা সাইড থেকে এসেছে। Abo haikheno container malkhung bisingo alka alka dal bidal number plate mankha police. NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.